Nyob zoo nawb kwv tij na. Hnub no kuv rov qab los hais ncaj ncees mus rau tus kwv tij Zij tus ntxhais nyob Xab Pas na, cov Hmoob Xab Pas. Qau Vwm Sab, koj tsis los saib peb tej movie peb cem koj li cas? Koj tsis paub tias tag nrho lub ntiaj teb no leej twg tuaj cem koj los? Koj tsis paub tias koj mus muab tus ntxhais zoo nkauj ntawd zij li ntawd ces koj zij mus tsis tau ntev twb tuag na, twb mus noj tshuaj tuag na. Koj tsis paub txhawj, koj tsis paub mob siab los? Koj mus quab yuam lwm tus lub siab, luag tej noj tshuaj tuag lawm no koj xav li cas mas koj niag qau na? Luag twb tsis nyiam koj na. Nej cov Hmoob tseem zij zij poj niam ko kuv hais tias nej tseg kiag thiab mas. Tus dev Vwm Sab mus cab cab tus ntxhais tom taj laj na. Muab cab mus tsis ntev xwb tus ntxhais twb noj tshuaj na. Ntsej muag vwm ko, luag tej ntxhais nrog luag tej niam tej txiv nyob ib tiam neej tas no luag twb tsis tau khuv ib nyuag ua cas, ntsej muag ko muab cab kiag mus ob hnub ces tuag na. Yus fais paub yus ntsej muag dab tuag, yus tsis zoo phim luag, yus txhob tias mus muab luag tej ntxhais ua li ko. Cia muaj ib tug ntxhais tsis zoo nkauj li, kub ncaug nrog zij zoo li koj ko xwb, cia tuaj muab koj nthos nkaus mus yuav, koj saib koj puas xav mus nrog nws pw mas, koj puas xav mus nrog nws ua neej mas. Pom tsis tau luag tej ntxhais zoo nkauj li los? Hais ncaj ncees mus rau nej cov Hmoob Xab Pas, nej tseem zij zij poj niam ko na. Nej tseg kiag nej txoj kev cai dev npau ko na. Nej tseg tsis tau li los? Nej yuav zij mus txog thaum twg thiab na? Nej tseg tsis tau li los? Tsis paub hais tias nej qhov nyias zij kiag tus ntxhais ko xwb ces peb pom kiag xwb ces peb yeej ua tej video no cem nej cov ko tag li xwb tab sis nej tsis hloov li los? Nkag los xauj, nkag los saib peb cem nej seb mob siab npaum cas. Tag nrho lub ntiaj teb no cov tib neeg cem nej seb tus hais li cas los kuj muaj. Es nej hloov tsis tau li. Nej puas paub tias nej cov zij zij poj niam ko na, nej twb tsis muaj ib tug kav los teb peb tag nrho lub ntiaj teb no cov lus li na. Nej puas tseem yog tib neeg, nej puas muaj siab muaj ntsws xav mas? Thaum nej zij tag nrho ko ib ob hnub xwb peb twb hais los cem nej tag tav no, nej pob ntseg qau ko tsis tau qhov los? Peb hais tias txhob tes muab luag tej ntxhais zij zij li ko, luag tsis nyiam nej ces mus ib ob hnub ces luag noj tshuaj tuag tiag ces seb koj niag qau ko yuav ua cas no, noj tshuaj tuag tiag lawm. Luag tej ntxhais nrog luag niam luag txiv nyob ib tiam neej luag zoo nkauj loj hlob li ko luag twb tsis tau yuav hais mus noj tshuaj. Ntsej muag qau ko muab yuam kiag mus ces noj tshuaj ces tuag li na. Es luag tej ntxhais zoo nkauj npaum ko ne, koj tsis pab luag niam luag txiv tu ib sim neej, thaum me txog thaum loj ko luag tsis mob siab li na. Ntsej muag dev. Nej cov tseem zij poj niam ko mas nej ntsej muag dev xwb lauj, tsis yog ntsej muag tib neeg li lauj. Peb qhov nyias hais hais tsis ntev no xwb, tus ntxhais ntawd cia li tuag lawm tiag tiag na. Es nej tseem yuav rov qab mus zij ib co coj los es tuag thiab los? Nej puas yog Hmoob? Ua neej nyob lub ntiaj teb no cas ho muaj ib co tib neeg zoo ko mas? Tsis txaj muag cas. Tus neeg tsis zoo nraug li ko ces mus muab luag tej ntxhais zoo zoo nkauj ko cab mus ib ob hnub ces luag tej ntxhais cia tuag. Koj tsis paub hais tias thaum kuv los tham lus saum no ces kuv yeej ib ce kub lug, yeej qhov muag liab plooj cuag nkaus cov twm yuav sib nraus ib xwb na. Koj nyob ze ces kuv laj nrig kom koj tuag hlo li os. Nej cov zij zij poj niam na, nej no lawm tsum kiag. Ntsej muag dev. Kuv los hais saum no ces kuv yeej yog ib ce kub lug xwb, kuv yeej yog tawm hws lug xwb lauj. Qhov tawm hws no nej paub li cas, npau taws dhau lawm na. Xav muab nej tua ib tug zuj zus xwb na cov neeg zij zij poj niam ko na. Ntsej muag kub lug yeej yog qhov muag liab ploog cuag nkaus cov twm sib nrau ib xwb, yeej xav ntaus nej nkaus nkaus xwb na cov Hmoob tseem zij poj niam ko na. Nej hnov lawm ntshe khib nej niag qau. Hais zoo tsis yuav lawm hais phem nkaus nkaus xwb las zaum no. Thoob lub ntiaj teb no puav leej tus twg los cem nej xwb nej puas txaj muag a? Nej puas paub txaj muag? Sij hawm no cas tseem muaj ib co los ruam ruam li ko. Peb twb hais tias txhob zij zij luag tej ntxhais, txhob cab cab luag tej ntxhais, tsam luag tej ntxhais zoo nkauj mus txog ces tsis kam yuav nej ces luag tej ntxhais ho tuag lawm. Tuag tiag tiag na mas, ntsej muag dev. Ua tib neeg nyob cas tseem muaj ib co ruam li ko. Txhob mus vwm vwm li ko, txhob mus cab cab luag tej ntxhais li ko. Ua rau luag tej mob mob siab. Koj mus tham lawm nyiam koj, koj mam li coj los ntsej muag. Txij hnub no mus, tus ntxhais koj tuag lawm thov kom koj txhob yuav tau ib tug poj niam li seb koj niag qau seb koj mus tsoob aub tsoob npua los mus tsoob nyuj tsoob twm. Ntsej muag zoo ko, koj puas paub tias tus ntxhais ko yog peb cov Hmoob Lis no na? Dev thawj thiab ntawm ko koj cia mus coj peb cov Hmoob Lis los es cia li tuag lawm na. Koj mus zij tom tej tab laj xwb es koj muab cab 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 tej ris hle tag huv, paum twb yuav tawm ntawd koj mus yuav xav coob los ua li ko ces luag tej ntxhais poob ntsej poob muag tom tej ko ces coob luaj ko ces luag tej ntxhais poob ntsej muag ob peb qho ces luag tej ntxhais tuag xwb no mas. Luag tseem xav nrog koj ua neeg nyob los? Koj tsis paub mob siab li los? Txhob mus quab yuam lwm tus lub siab mas. Lwm tus los quab yuam koj li ntawd koj puas zoo siab mas? Tsis muaj tus ruam li koj li. Hnov kuv cov lus lawm tsum na, ntsej muag. Kuv nyob ze ces yeej yog kuv laj nrig ua nws koj tuag hlo mus li xwb. Txhob mus muab luag tej ntxhais cab cab li ko lawm. Cab ncaj kuv ntxhais ces koj kawg ua tshauv xwb ntag os. Hais li no xwb na, hais ntau los cov dev vwm sab ntawm ko tseem hais tias peb vwm thiab no. Dev thawj thiab ntawm ko tsum kiag nej txoj kev zij poj niam ko na. Tsis tsum kuv tus no tseem rov qab los hais ntxiv rau cov niag Hmoob es pheej zij zij poj niam na. Tsum kiag, hais li xwb. Muaj dab tsi kuv mam li tawm rov qab los qhia nej cov neeg es zij zij poj niam ko. Nej puas paub hais tias nej cov zij poj niam ko na tag nrho lub ntiaj teb no leej twg twb hais nej, nej tsis muaj ib tug kav tawm los teb li na. Qhov ncauj kaw tag huv cov Hmoob zij poj niam ko na. Hais ntau thiab ces yeej yog mag cov tawm tsam xwb ntag los. Ntsej muag phem ntawm ko cas yuav mus phem luaj. Neeg dab tuag phem ntsej phem muag li ko mus muab luag tej ntxhais zij los. Hais li xwb sawv daws nyob zoo na, hloov, tsis hloov kuv rov qab los tawm los hais xwb los. Cov Hmoob xa pa no mas laj li.